Azul a Sufyan, lɛeslama-k. Lɛeslama-inek, amek i tettilim? Ça va? Ça va, lḥemdullah. Ansa d-tessawaleḍ a Sufyan? Si Lezzayer, si Alger. Bon, kini seg At Yanni ɛla kulli ḥal, mais Alger ttiliɣ, donc, voilà. Ah, xir, lɛeslama-k. Oui, a Sufyan, amek? Voilà, voilà. D acu ara tiniḍ? Ssawleɣ kan par rapport à l'annonce-agi kan, libération les joueurs et tout. Qui déjà, personnellement, ça me fait mal, mais ẓriɣ yiwen am Saɛdu, il a quitté la JSK. Kan akka. Oui. Yiwen am Saɛdu, quand même, il a donné ce qu'il a donné, il mérite, il a un bon niveau. Oui. On peut dire qu'il fait partie des meilleurs défenseurs du championnat algérien. Oui. Voilà. Donc, malheureusement, voilà. Mais mazal ur neẓra les détails acuɣef, ur neẓra les détails acuɣef. Pourquoi? Balak il a exigé un salaire, balak ur neẓra qu'est-ce qui s'est passé. Eh, voilà. Eh, voilà, je suis d'accord avec vous, ce qu'il y a les dessous et tout. Mais yiwen am Saɛdu, c'est un bon défenseur. Normalement, la JSK, ouais, quand même. Bien sûr. Voilà. Bien sûr. Le deuxième point, va dire, quand on voit quatre départs, c'est des recrues 2019-2020. Benouh, Haddadi, Ben Cherifa, Zerdan. Ils ont été recrutés l'année dernière. Absolument. Et ils n'ont pas donné de satisfaction de la saison et on les libère. Donc, le recrutement l'année dernière, c'était un échec. Absolument. Oui, en quelque sorte. C'est-à-dire que pour moi, le constat de Hamas, c'est que c'est un échec l'année dernière. Donc, et la direction, elle nous a promis, elle a osé promettre le titre l'année dernière. Et l'année que je vais jouer le titre. Alors que la moitié des joueurs de nos recrutés, on les libère une année après. Oui. Donc, il y a un problème quelque part. Sachant que je soutiens à fond la direction actuelle, hein. Mais c'est qu'il y a quelque chose qui cloche. Eh, c'est-à-dire, vous êtes déçu que tu imi libérer les joueurs qui... Et parce que la nettnadi la stabilité, on va dire, yiwen am Belaïli ad iruḥ, winna tani ixuṣ niveau-nni, c'est normal. Ben Cherifa, on va dire, meqqar, il a fait quelques erreurs, c'est normal ad iruḥ. Haddadi, Saɛdu, même ad nini Benouh, il n'a jamais été mis dans les conditions i ilaqen. On va dire les insultes, les supporters, un match ad yili titulaire, trois matchs remplaçants, on va pas s'attendre à un rendement, un joueur dans des conditions pareilles. Voilà. De l'autre côté, même, nekkni les supporters, non, ah, c'est désolant. Les équipes, non, les joueurs, c'est nekkni segmi d-ikcem ad ten-nreggem, c'est pas normal, c'est pas, voilà. Mais l'année, d acu neḥwaǧ le plus, nekki mon message ad yaweḍ i monsieur Mellal, qui est la direction, ad tlaq la stabilité. Ce n'est pas possible de faire, de tracer un projet, mais là, on libère quatre, cinq joueurs qui n'ont joué qu'une année, alors qu'on les a présentés comme des bons joueurs. Absolument. Il y a un problème quelque part. Voilà. Voilà. Donc, voilà, même si la critique, mais, inchallah, la critique de l'intérêt de la JSK, mačči d ayen. Absolument. Faut qu'elle soit positive. Voilà. Je donne un message kan i wigi la d-iqqaren ad nekkes Mellal, ad nexdem la match waqil 26 neɣ 28, Faut pas en parler. Il faut pas en parler. La date, wallah, aucune idée. Wala kan akka di Facebook. Wa kan di lḥaǧa. Akken ad d-tuɣal JSK u la période n août 2017 almi janvier 2018, anda il y avait ni président, tout le monde gérait le club, il n'a pas question. Mais il y a un groupe qui veut se représenter, am mreḥba bih, de présenter le projet. Sinon, il y a la direction actuelle, elle fait ayen i tezmer, d ayagi mi tezmer. S'il y a mieux, ben, de présenter. C'est tout. Voilà, inchallah, inchallah, tili positif. Voilà, يعطيك الصحة, تابع l'émission اللي souvent, mais c'est un plaisir. صح, merci, merci beaucoup. Allez, على خير. Merci. صحيت, bon courage. Au plaisir. Tanemmirt, kunwi tzemrem ad tessiwlem, wi yebɣan ad yessiwel, mreḥba. Tanemmirt a Sufyan. Voilà. Azul, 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 anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Lɛeslama. Azul, ça va, labas? Ça va, alhamdulillah. Anwa i d-yessawalen? Alhamdulillah. Bon, Abdelhaq si Bgayet, la commune de Chemini At Weɣlis, Akfadou. Ah, xyar nnas, ah oui, je connais la région-nni. Ruḥeɣ yiwen ubrid. Ad k-isellem Rebbi. Voilà, voilà. Ruḥeɣ armi d amkan mi qqaren Tiniri, Tiniri. Tiniri teqreb ar ɣur-neɣ dagi. Ukeffadu, voilà, la commune Ukeffadu. Dinna yella le siège de la PCI. Voilà. Amek, ça va? Les frontières. Ça va, là, ça va, on est, Dda Muḥend, on est très déçus un peu, surtout tura ṣṣbeḥ-agi, par rapport à la libération n Saɛdu. Oui, oui. Ad d-nini kan, par rapport à ce que les autres, acu ara k-d-iniɣ, les autres, c'est un choix, donc, oui, oui. Ben Cherifa, ad d-nini meqqar, il a fait quelques erreurs, neɣ il a d-nini meqqar, neɣ malgré qqaren-d yesɛa un contact deg Limarat, Banuḥ, ad d-nini Banuḥ, Anṭils akk, ad nehder statistiquement, imarki sebɛa les buts, donc, deg la Coupe d'Afrique, xemsa deg championnat. Oui. Akk ad ten-comparer d Belɛerbi, par exemple, il est mieux. Absolument. Donc, la libération, oui, oui. Neɣ xaṭi a Dda Muḥend? Oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Même Saɛdu, quand même, c'est le capitaine de l'équipe. Ah, amek ad tekkseḍ capitaine de l'équipe? Saɛdu, c'est le capitaine d'équipe, d mmi-s n tmurt, d axurri, d aqbayli, yetturar s la grinta. Donc, nniɣ-as kan, balak kan ur nesri ara les détails. Balak ayen yeɛnan, balak ur msefhamen ara f les salaires, ur msefhamen ara f kac ḥaǧa. C'est tout. Yezmer lḥal ayakini. Allô? Allô? Allô, oui. Ur k-id-selleɣ ara, ur tettbineḍ ara s uyennat, ma d-tɛawdeḍ, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ s uyennat, s vidéo, ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Allô? Awa, diri-tt la connexion-inek. Anda ur nezmir ara ad naf un défenseur comme Saɛdu. Oui, oui, oui. D lmuḥal. Oui, oui, il peut servir au moins akka 3 snin ar zdat. Normal, quoi, facilement. Oui. Akka. Nezmer, yezmer ad ɣ-d-iservi akka 3 snin d aseggas, mais malheureusement, acu ara k-iniɣ tura, wallah, c'est une déception totale. Découragé direct, sincèrement. Wallah. Les autres, ad k-d-iniɣ, ɛedda direct, comme une erreur, yessektaf la JSK, acu ara k-iniɣ. Bon, il a pas donné satisfaction, mais il a pas donné, normal, akken yezmer, il y a pas de souci, c'est une déception. D aya kan a Dda Muḥ. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Jimmy, tessawleḍ. Tanemmirt, bla mzeyya, bon courage. Lmuhim, j'espère ad tessawḍeḍ le message-agi la direction que c'est une déception pour nous les supporters. Nessaram ad nẓer les détails, le départ-agi n Saɛdu. Absolument. Merci. D'accord, ṣaḥa. Merci a Dda Muḥ, ṣaḥa. Merci. Voilà, tzemrem ad tessiwlem ula kenwi ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ yid-wen dakini. Voilà. Allô, allô. Azul. Azul. Mselxir a Dda Muḥend Saɛid. Ala, sslama-k, anwa i d-issawalen? Ḥakim. Azul, Ḥakim si Paris. Ḥakim si Paris, lɛeslama-k a Ḥakim, ça va? Allah yesselmek, ça va, alḥemdulillah, ça va. Aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen en direct. Merci, imi ad xedmeḍ akka le direct-agi. Oui. Juste walaɣ-d kan ɣef wayen tagi d-txedmem akka ɣef Saɛd, ɣef la libération n les joueurs-agi. Bon, c'est vrai que Saɛdu, d ṣṣeḥ, c'est un très bon joueur. Oui. Ma yella yebɣa ad iruḥ, balak mi yebɣa ad iruḥ, ad s-ḍelqen, neɣ balak ur msefhamen ara. Voilà. Les autres joueurs daɣen, on n'a pas ad d-nini lḥaǧa, balak bɣan ad ruḥen, ruḥen. Oui. Mais balak llan les jeunes-agi, llan les jeunes-agi i d-wwin, zemren balak ad yili ɛaqel yiwen ad remplacer Saɛdu. Absolument. Voilà, donc, voilà, safi, balak mi s-ḍelqen, mais balak tteklen. Absolument. Donc, c'est-à-dire, si ur teẓriḍ ara les détails, c'est-à-dire, voilà, tzemreḍ ad teẓreḍ. Ma yella ur neẓri ara les détails, d acu, imahat, bon, ifuk le contrat, yiwen yebɣa ad iruḥ ar wanda nniḍen, balak il a été contacté ailleurs. Il y a certains, ilaq ad nẓer qbel les détails avant de commenter, s-nini, ma yella on peut être déçu neɣ xaṭi. Balak sennig wul la direction de la JSK ara iruḥ yiwen. Voilà. Tura, de toute façon, ajewwar, ma yebɣa ad yeqqim, ad yeqqim, ma yella ur yebɣa ara, yekfa lkuntra-ines, neɣ ur yebɣa ara ad yeqqim, ur tettaṭṭafeḍ ara, ttif ad iruḥ, ad d-yekcem walbeɛḍ les jeunes ad yelɛeb. Il va donner le rendement, wala ad yeqqim yiwen nnig wul-is. Absolument. Voilà, donc, voilà, nekkni, win yebɣan ad yeqqim ar JSK, lɛeslama-ines, win ur yebɣa ara, yebɣa ad iruḥ, inchallah Rebbi, on lui souhaite bonne chance, d aya ad d-nini. Absolument. Wala ali. Voilà, d annect-agi. Donc, les autres joueurs, akken iwala, c'est des anciens joueurs, sɛan cwiya l'expérience, mais kunwi si d-iruḥ, han ad ruḥen. Puisque ad ruḥen wigad, nessali les jeunes, ad nلعب s l'équipe yellan, il faut se donner à fond, d'ailleurs, ad sen-nefk la chance. Absolument. Ad leɛben, ncompléter avec les anciens yellan, yak d les jeunes-agi d-yusan, ad nلعب, on va jouer. Absolument. De toute façon, même avec des jeunes, on peut faire des résultats positifs, mačči kan da. Voilà. Absolument. Hada-ya, agad iruḥen, nessaram-asen une bonne réussite ailleurs. Agad yeqqimen, inchallah, ad fken le maximum pour satisfaire merra les supporters de la JSK. Absolument. Nettmenni ar zdat ad tqeɛɛed, ad tqeɛɛed une autre équipe, wid iruḥen, akka d-tenniḍ, nettmenni-asen ad rebḥen. Voilà, ma d wid yeqqimen, ilaq ad bedden ar taluft. Voilà. Usan-d ar JSK, leɛben, voilà, ayen i sen-iketben leɛben, xedmen acu xedmen. Absolument. Ass-agi ruḥen, c'est normal. La vie d'un footballeur, yettɣimi ara kan dans un club, neɣ ayen. Ass-agi, on est dans un autre monde de football. Un joueur yezmer ad yeqqim aseggas, ɛamayen, ad iruḥ, il va changer. Donc, nekkni, on va essayer avec les jeunes-agi d-newwi, 3 ans de contrat, 5 ans de contrat. Oui. Ad qqimen, voilà. Avec une année, balak, une année, 2 ans avec les anciens. Ils vont former une très bonne équipe. Ad d-tili une équipe lɛali. Bien sûr, on doit la, kan ama d les anciens en 80, asmi ffɣen les anciens-nni, 88, 89, JSK bon championnat, 89, 90, bon championnat, yak la Coupe d'Afrique des clubs champions, la Ligue des champions tura. S wacu, avec les jeunes-nni i ileɛben 87, imi yeffɣen akk Belleḥsen, akk Fergani, Larba, Sony merra, les jeunes-nni d-ssulin merra, d widak i s-yewwin championnat 88, 89, 89, 90. Llan waḥed quatre anciens joueurs, rnan wwin-d medden di Lḥerrac imir-nni. Oui, oui, Lḥerrac. Medden, il avait waḥed, il avait 21 ans, medden imir-nni. Oui. Rnan-d Saïd Si Tiaret, il avait 18 ans. Rien n'empêche, wwin championnat 88, 89, 89, 90 avec la Coupe d'Afrique des clubs champions. C'est avec les jeunes, les anciens, tewwin waḥed quatre neɣ cinq anciens, yella Ɛmara, yella Udɣir, yella Sadmi, Bouiche waqila yeffeɣ imir-nni professionnel, Menad daɣen yeffeɣ professionnel, c'est avec les jeunes, et les anciens, wwin la Ligue des champions, et les championnats. Donc, même les jeunes, ma d-yekcem, ça veut dire, ad yuɣal ad yelɛeb, ad yaf iman-is, ad yuɣal c'est un grand joueur, voilà, c'est comme ça. Absolument. Ih. Ad yefk Rebbi leṣlaḥ. Donc, voilà. Voilà. Ncallah, Dda Muḥend Saɛid, nekkni, toujours, on souhaite la JSK ar zdat d aya. Absolument. D ljeune i ileɛben, neɣ wwin di berra, neɣ c'est un joueur i d-sulin, neɣ c'est un jeune i d-wwin. Oui. L'essentiel, voilà, ar zdat d aya. Absolument. Wala Ali. Voilà. Akka, Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Ḥakim, imi d-tsawleḍ. Aya, qala xir. À la prochaine, ncallah. Ncallah, aya. Qala xir. Ṣaḥit. Bye bye, ṣaḥit. Merci, Ḥakim i d-isawlen i Paris. Donc, asawaḍ, ur kunwi ɣer-wen ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef, en réaction, les libérations akini i décidé la JSK, la direction de la JSK, d acu i tettwalim fell-asen, tzemrem ad tessiwlem, akken tzemrem i le Top Chat ad d-tawim ṛṛay-nwen, wa ad nuɣal tameddit akini ɣer 9 n yiḍ s yiwet tedwilt, ad d-nawi un peu plus d'informations ɣef wayen i d-yeffɣen. Taki c'est une annonce kan akka s lemɣawla. Donc, c'est, anwa i d-yessawalen? Azul. Allô. Azul. Allô, azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k. Anwa i d-yessawalen? Ɛebdennur, Ɛebdennur. Ah, Ɛebdennur. Lɛeslama-k a Ɛebdennur. Ça va? Ɛebdennur si Lezzayer. Ça va a Dda Muḥ? Lɛar, ça va, ça va. Lḥemdullah, aql-aɣ d aẓɣal, mais on est obligé. Ah, nekkni dagi ça va, d abeḥri bien. Wallah. Ah, winna. Ad wen-d-nceyyeɛ cwiya, ad wen-d-nceyyeɛ. Ceyyeɛ, ɣiwel, ɣiwel, axaṭer ma ulac nekkni nefsi, ha? Nekkni ur ɣ-id-yettaf ara. Atan iqwa wawal ɣef JSK, atan iṭuqqet wawal ass-agi. A twalaḍ ass-agi, la libération akkin des joueurs akkin, l'annonce akkin, atan yeqwa fell-as lehḍur. Nekk a Dda Muḥ, nekk ur xerreɣ ara deg wayaki. Xaṭer ad ak-d-iniɣ ayɣer a Dda Muḥ. Ilindi, ad nehder akk lli. Aseggas iɛeddan, ad nehder akk la défense, ulac ur nesɛi ara la défense, nxuṣṣ la défense, ad ɣ-ttmerkin les buts, mačči d izzi, akka, akka. Ass-agi daɣen, mi d-nxemmem daɣen wid ara iruḥen daɣen, nkumaṣa daɣen, ayɣer iruḥ wa, ayɣer iruḥ waki. Ilindi neqqar ulac l'équipe, ur nesɛi ara tarbaɛt. Akken, mačči akka a Dda Muḥ. Akken si, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ, ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ur yeqqim, ur iruḥ. Akken, Taki teḍra ɣur-neɣ, asmi lliɣ i tmurt, yiwen ad t-yerḥem Rebbi. Ig d waggaw-is. Ṣafi, ccetwa, ccetwa, ṭṭlam, ageffur, ayen atan i taddart, dɣa yekker-d waggaw-is ad iruḥ. Ad s-iqqar, ur truḥeḍ, ur teqqimeḍ. Twala. Ula d nekkni kif kif, ilaq rrwaḥ ur ttruḥun ara, ilaq ad ruḥen, mi ruḥen daɣen ilaq ad nehder fell-asen, ma qqimen daɣen ad nehder fell-asen. Voilà. Ma yella Dda Muḥ, usan-d ilindi, ulac acu xedmen, ur wwin ara zzyada, d lweqt ad ruḥen, ad kkren ilemẓiyen akka, ad fken lḥaǧa lɛali. Absolument, ad syin wiyaḍ, pourquoi pas, hein? Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura bac ad d-iniɣ tura nekkini Saɛdu, Saɛdu teṭṭfeḍ kan yiwen ujewwur, safi, donc mačči d tarbaɛt taki daɣen. Ma yella yiwen ujewwur kan, parfois tebnu. Aya, netta, il est en fin de contrat, waqila, hein? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ajewwur a Dda Muḥ, mi yebɣa ad yeqqim, ad yeqqim. Ma yella tenna-yas la direction, lmital, aql-aɣ d iqeṣṣaren, ur neẓri ara acu yellan lmital. Ma yella nnan-as lmital, nettmuddi-ak ṭṭu, akken nessenqes ṭṭu. Mi iḥemmel tarbaɛt ad iqbel les conditions-nni, d ayagi i yellan a Dda Muḥ. Absolument, oui, oui. Akka neɣ xaṭi, ad nmudd la chance i wiyaḍ. Amek ad d-banen akk imyuraren nniḍen zik a Dda Muḥ, akka, akka, ya? Am i iruḥ ujewwur deg umkan, i d-yusa wayeḍ. Absolument, absolument. Uqbel-is netta kif kif. Llan les joueurs, amek i sen-nserreḥ, amek i daɣen i d-yusa netta. D ayen i yellan. Normal. Ilindi ad nehder a Dda Muḥ, la Coupe d'Afrique axi cfiɣ, dernier match. Cfiɣ axi mi nexṣer ak qqaren Saɛdu wacu yexdem, ajewwur akka wacu yexdem, waki wacu yexdem, waki wacu yexdem. Ass-agi daɣen mi iruḥ daɣen, ayɣer ay iruḥ? Ayɣer ay iruḥ? Xaṭi, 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 xaṭi. Nekkini nniɣ-ak tikkelt iɛeddan a Dda Muḥ, ma walaɣ les anciens joueurs dinna, nekkini ẓriɣ acu xeddmen, ttekleɣ fell-asen. Hada. Absolument. Ur zmireɣ ara nekk ad d-iniɣ lmital ayɣer i s-serrḥen i Saɛdu, ayɣer i s-serrḥen i wa, neɣ ayɣer i s-serrḥen i Ben Crifa, neɣ Dadi, neɣ ayen atan, nutni ẓran acu xeddmen, ẓran. Absolument. Ẓran ayen i d-wwin nutni, ẓran acu d-wwin, ami d-wwin xir-nsen i sen-serrḥen i wagad-agi. Yernu sɛan lḥeqq, a Dda Muḥ, tidet kan, sɛan lḥeqq. Nutni ttqeyyimen, ẓran à peu près d acu ilaq. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ass-a kečč i Ɛebdesslam, tura s-tiniḍ ayɣer i s-tserrḥeḍ i wa, neɣ ayɣer i teǧǧiḍ waki ad iruḥ. Ẓran acu yellan quand même. Ẓran mliḥ akk. Hata. Absolument. Ncallah wid ad d-yasen a Dda Muḥ ad xedmen xir-nsen. Absolument. D ayen i nettmenni. D ayagi kan. Voilà. L'avant-centre, ncallah ad d-afen l'avant-centre lɛali. Absolument. Ad d-yefk Rebbi lxir d ayagi. Akka, Dda Muḥ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Anǧa amkan i wiyaḍ daɣen, a Dda Muḥ, akka. Ah bah, très bien, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Akka, a Dda Muḥ, ad iɛan Rebbi, ṣaḥit a Dda Muḥ, ṣaḥit, ṣaḥit, ṣaḥit a Dda Muḥ. Voilà, donc tzemrem ula d kunwi ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ srid, ad d-tinim d acu i tettwalim di les libérations akini i d-annonci la JSK, ma yella d acu i tettwalim, ma yella yewqem ccɣel akini, d acu, anwa ijewwer i ken-iɣaḍen ad iruḥ, kul yiwen amek yettwali, amek iḥemmel les joueurs, hein, parce que tura, ad d-nini, kul yiwen amek yettwali tilufa. Azul. Alo, salam ɛlikum. Lɛeslama, anwa i d-issawalen? Amek a Dda Muḥ, labas? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-issawalen? Lwennas si l'Italie. Lwennas si l'Italie. Ala, ɛeslama-k a Lwennas. Ça va? Axi, aseggas-a tɣelqem tiwwura ur d-nusi ara. Twalaḍ, ah? Ulac l'avion-wat. Ansa d lkunsi d anemḍar. A timsefragin, timsrafgin i yewwin lkunji. Ɛyant deg usrifeg. Yewwet-itent waḍu. Hada, Allah, hada. Deg ar décembre, inchallah, ma serrḥen daɣen, iga neɣ ma qqimen akka ad iheyya. Voilà. Amek? Lmuhim ad nuɣal ar sujet-nneɣ. Oui, oui, ar tɣeṭṭen-nneɣ. Voilà. Ad teḥsi, aql-i deg berra, deg lḥal ad teḥsi, wagi ara k-iqqaren akka Saɛdu neɣ wayeḍ-nni neɣ wayeḍ-nni. Oui, oui. Serrḥen i setta, wwin setta n les jeunes. Oui. Nekkini, je suis sûr belli les jeunes-agi i d-wwin akka, ccehriya-nsen tḍeɛf maḍi. Oui. Ugadeɣ umi serrḥen akka, ccehriya-nsen daxel i yexlan JSK, rnan lfayda ulac. Ah oui. Donc, ama Ben Crifa ccehriya-nsen meqqret, Ɛeddadi kif kif, Saɛdu kif kif, kda kda, u lfayda ulac. Donc, ilaq meqbel ad thedreḍ lḥaǧa, ẓer acu ɣef i sen-serrḥen. Absolument. Oui, oui. Je suis sûr belli uqbel ara ad tafeḍ ugadeɣ ɣur-sen les contacts, si la direction, serreḥ la direction, ad ẓren la direction, ass-nni, sûr ass-nni, hmala, sneqset cwiya, nnan-asen, smaḥet kda u kda, ayen i d-iqqimen ad wen-ten-tmudd s les tranches, taki resmi, ur sen-ttserriḥ ara kan akken baṭel. Oui, oui. Je suis sûr belli la direction tesfayda-d aṭas, aṭas n yedrimen i tesfayda-d. Ula d nutni, imahat llan wid iṭelben bac ad ruḥen, ah? Donc, ma win iṭelben bac ad iruḥ, la direction ur tettserriḥ ara kan baṭel. Donc, meqbel ad thedreḍ lḥaǧa, iɣer i s-serrḥen, iɣer akkin, ḥewwes acu ɣef i s-serrḥen qbel, umbeɛd hder. Justement, d waki d-nenna, nenna-as ur neẓra ara, tura meḥsub nhedder-d kan akka, à titre, kan akka, première réaction, meḥsub nebɣa ad nẓer ma iruḥ un joueur tiswiɛin ad k-iɣiḍ. Ad s-tiniḍ amer d lebɣi nekkini ajewwar-a ad yeqqim. C'est-à-dire bac ad nwali l'estime du joueur aux yeux des supporters. A Dda Muḥ, a Dda Muḥ, tettuḍ Ben Ɛzir, asmi i iruḥ, iɣab, anda tura Ben Ɛzir, anda Biṭu, iban ara, anda Ben Ɛmi, iban. Dimi i iruḥ si JSK, heddren fell-asen, après ur tban ara fell-ak. D ṣṣeḥ. Ini-as meɛtub, win iruḥen ad iban wayeḍ. Ruḥen dayen, iɣab ṣṣut-nsen, ḥseb la iɣab akk. Iɣab ara, c'est que dawat n JSK, win, dimi, yani, Ben Saɛdiya, yani, hada, yani, leflani, yani, hada leflani, ur banen ara ikk. Oui. Donc, meqbel ad tafeḍ lḥaǧa, ḥewwes acu ɣef i sen-serrḥen, je suis sûr belli la direction tesɛa lfayda i sen-serreḥ. Taki ak-tiniḍ 99 %. Absolument. Donc, heddret ara, ur heddren ara lɣaci, meqbel ad ẓren acu fiɣet, ilaq ad ẓren acu fiɣet, ad hedren. Lakin, hada ma kan, neɣ balak l'entraîneur ur yeḥwaǧen ara. Donc, acu ak-iniɣ tura? Lmuhim, ncallah aseggas-a, aseggas-a, ad tili akken i tt-nebɣa, hada ma kan. Ncallah, ncallah, d ayen nettmenni, a Lwennas. Hada ma kan. Lmuhim, Ɛmer, ad neǧǧ amkan i wayeḍ, aql-i ad d-iniɣ amek ad ḥesbeɣ. Ṣaḥa. Tanemmirt, aya, bxir axir. Merci, merci mi d-tsawleḍ. Voilà, nettkemmil, nxeddem-d srid akini, lḥaqiqa, nebna, niqal d nannonci kan. Umbeɛd nenna-yas ad neqqim yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef les libérations akini, d acu tettwalim deg-sent. Donc, asawaḍ ɣur-wen ar 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal. Mazal yeḥma lḥal dakini di Tizi Wezzu. Mazal yeḥma, yeḥma lḥal, u diɣenni nugad ad xaṣṣen waman ar zdat. Axaṭer acḥal ay ur d-iwit ara ugeffur, c'est un problème, wagi c'est un problème. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Nettawi-d ɣef les libérations akini, d acu i twalam fell-asen. Ttwaliɣ di le Top Chat, llan wid i d-iwwin awal, Aɣrib yenna-d: "Je respecte le choix de la direction." Agraw Imaziɣen, Saɛdu, mačči d Ramos. Voilà. Salim yenna-d isem-is bricolage wakini, argaz lɛali, iɛuzz Rebbi. Zubir Ḥemmuc yenna-d vive JSK, Muḥemmed Daɛi yenna-d azul fell-awen. Wid i d-iwwin un peu plus, Sofiane yenna-d: "Je retiens que quatre des libérés sont des recrues de 2019-2020, Haddadi, Zeghdan, Cherifa, Benouh. Cela veut dire que le recrutement de 2019-2020 était un échec total." C'est vrai, pris dans ce sens, d ṣṣeḥ, imi ara twaliḍ à première vue. Sofiane dima yenna-d: "C'est vraiment de voir Saadou partir, c'est vraiment, ur d-nniɣ ara d acu, c'est vraiment." Belḥaq Zarouli yenna-d: "Les autres équipes cherchent à renforcer leurs équipes avec des joueurs. Nous, on libère notre capitaine et le meilleur joueur, c'est du n'importe quoi." Rabaḥ yenna-d: "Tout est question d'argent. En plus, il est en fin de contrat." Wagi yettawi-t-id, yewwi-t-id ɣef Saɛdu bla ccek. Belḥaq Zarouli: "C'est pas Zelfani qui a libéré Saadou, c'est Mellal, à cause de son salaire. Alors je dis que celui qui ne peut pas gérer la JSK et garder les bons joueurs, qu'il quitte le club, basta le bricolage." C'est un gestionnaire, c'est un gestionnaire obligé ad iqabel s wacu ara ixelleṣ, ur yesɛi ara ad ixelleṣ. U yenna-d dima Belḥaq Zarouli: "La libération de Saadou est une erreur fatale. Où on va trouver un comme lui, un garçon de bonne famille, de mmi-s n tmurt, capitaine d'équipe." Voilà, d wikini i d-tewwim deg winnat, di le Top Chat. Donc, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tikim i tedwilt akka ad d-tinim d acu i tettwalim. Nekni, akka ciṭuḥ, ad nwali, amek i s-qqaren, quelques images, peut-être, neɣ les déclarations i d-yeffɣen di la conférence de presse n Miloud Ɛebboud. Ibrahim Rumi, Ibrahim, amer d-tessawleḍ s winnat, amer d-tessawleḍ akken nniḍen, ur ftiḥeɣ ara le Viber s yakini. Ad d-ɛiwdeḍ a Brahim, ma yella wamek. A Brahim, ilaq ad d-ɛiwdeḍ, ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Azul a Brahim. Azul a Dda Muḥend. A Brahim, ilaq ad d-ɛiwdeḍ bac ad k-id-nesɛeddi vidéo, ilaq ad d-ɛiwdeḍ, ad d-ɛiwdeḍ asiwel. Ulac, d'accord, ulac fell-as. Bac, axaṭer ur ftiḥeɣ ara le Viber lǧiha-yakini, bac ad d-teffeɣ l'image bien. Hada ma kan. D'accord. Ɛiwed-d akka dans 2 minutes, ɛiwed-d ad yefteḥ le Viber. Le temps ad yefteḥ le Viber, voilà. Normalement, yefteḥ, un instant, yefteḥ. Voilà. Ah, ya Brahim, tɛawdeḍ, tɣawleḍ, tɣawleḍ, tɣawleḍ. Raju a Brahim. Voilà. Voilà. Azul a Brahim. Azul a Dda Muḥend, azul akk fell-awen, leḥbab-nneɣ ad d-isellem. La, sslamek, semmeḥ-iyi kan. Semmeḥ-iyi ad ssaliɣ ṣṣut dagini, parce que ḥusseɣ ur d-yesseffeɣ ara mliḥ ṣṣut. Alors, son, ad ssaliɣ le Viber-nni anda-t. Viber, voilà. Voilà, ha-t-a dagi Brahim. Ayi, ad t-id-nqeɛɛed. Voilà. Un instant. Amek tettiliḍ a Brahim? Ça va? Wallah, ça va, Dda Muḥend, swal fell-awen, i kunwi amek tellam? Wallah, aql-aɣ ça va, d aẓɣal, d aẓɣal dagini ɣur-neɣ, c'est tout, mais en dehors de ça, ça va, globalement, voilà, d amdeggar, anda truḥeḍ, d amdeggar. Oui, nekkni d akka ɣur-neɣ, ça va, semmeḍ lḥal, yelha. Oui. Truḥ lḥamuni. Eh ben, ya sseɛd-nwen. Voilà. Ya sseɛd-nwen. Ya sseɛd. Voilà. Amek? Pour un Dda Muḥend, kini Dda Muḥend, bac ad k-d-iniɣ kan ɣef recrutement i txedmen la direction, ad k-d-iniɣ win les jeunes, je suis pour, ɛeǧben-iyi. Ma yekteb Rebbi, ma yekteb Rebbi, yeɛni akken qqaren akken, ncallah, d kan ara d-yebnun JSK, meẓẓiyit. Oui. Ncallah ad kecmen i lɛeb akken iwulem lḥal, ad d-fken acu sɛan seg wulawen-nsen. Ncallah, JSK ad tgerrez. La direction-nni i yeẓran a Dda Muḥend, mačči d nekkni i yeẓran. Absolument. Donc, ma ad ruḥen ad d-awin yiwen, ama seqsan fell-as, ama ẓran les renseignements, ma yelha, c'est un bon joueur. De toute façon, nihni i yeẓran kullec, nekkni ur neẓri ara, nekkni aql-aneɣ, akken neqqar akka, deffir n lemri, agram ur t-neẓri ara. Absolument. D ṣṣeḥ. Voilà. D aya kan ara d-iniɣ, nekkini ad asen-d-iniɣ, ncallah, ncallah, imeẓyanen-agi, ncallah, ad xelfen l'équipe-nni n 80, ma d 95. Voilà, akka ara d-iniɣ. Absolument. Ncallah, ncallah, Brahim. Ncallah, u aql-aɣ daki, aql-ini, bon, akken mlaleɣ Maǧid, aql-i gma-nneɣ Ǧaɛfar, ila Zubir, ila, isem-is akken, ila Redwan, Redwan, bon, yesɛa ccɣel iruḥ. Llan sin wiḍen dexlen kif kif, ẓuren-aɣ-d, uɣalen ruḥen a Dda Muḥend. Wala k-ttɛedda Maǧid ad twaliḍ, ad k-ttɛedda Ǧaɛfar. Ah bah, très bien, sɛeddi-ten-id, avec plaisir. Voilà. Azul, azul a Dda Muḥ Saɛid. Azul a Maǧid, amek i tettiliḍ, ça va? Amek akk? Aql-aɣ ça va, kunwi ça va, lḥemdullah. Wallah, lḥemdullah. Amek, temlalem dinna, aql-iken s les bavettes. Ah oui, aql-aɣ s les bavettes, obligé a Dda Muḥ Saɛid, moi, je nxeddem la procès, donc obligé. Aql-aɣ nemlal, voilà, nemlal, donc aql-aɣ nettqeṣṣir dagi. Après, nous, tu vas direct dagi-inek, donc, Nasser Ibrahim, aql-aɣ nessawel a Dda Muḥ Saɛid, voilà, donc, akken i d-nenna, donc, xaṭer la semaine taneggarut, kunna ça veut dire surtout pour le 30, et pour le 30-agi, donc, ilaq lɣaci ad d-rzun ar dagi, bac, voilà, ad créer l'association-agi. Donc, inchallah, le 30, ad tfiksim l'horaire, ad tfiksim anwa l'horaire, ɣef acḥal, ilaq ad d-truḥem pour l'assemblée générale, ad d-xeyyrem gar-awen amek ara txedmem, amek ara tqablem tilufa. Voilà. Exactement, voilà. Donc, à 14 heures toujours, yernu, a Dda Muḥ Saɛid, juste kan, sliɣ-as-d i Ḥakim yessawel-d, comme Ḥakim yella yid-neɣ kan dagi tikkelt tamezwarut, comme après, nesɛa numéro de téléphone-ines. Donc, sinon, Ḥakim, ma tesleḍ-d, ruḥ-d dimanche à 14 heures, ad tafeḍ dagi toujours. Xaṭer yusa-d la première fois, après d-yusa, donc, nesɛa le contact yid-s. Ẓriɣ belli yesla-d, donc, ad d-yas, merḥba yes. Inchallah, ad d-asen wiyaḍ nniḍen, et puis dimanche, inchallah, ad tt-id-nekrayi, mi yebɣa Rebbi lɛalamin. Inchallah. Voilà, donc, Kunwi, amek l'association dinna, qu'est-ce qu'il faut pour les papiers, qu'est-ce qu'il faut dinna ɣur-wen? Il y a pas, d acu, qu'est-ce qu'il y a comme paperasse neɣ ara txedmem pour créer l'association? Dagi tura, mi tt-id-nekrayi, donc, nekkes-d akk agad iwulmen, après, bien sûr, nruḥ la préfecture bac ad ndéposer, xaṭer dagi kullec ileḥḥu, ça veut dire, s lweqt akked stylo, après, ad tt-ndéclarer à la préfecture. Donc, nesɛa l'autorisation. Umbeɛd kunwi c'est déclaratif dinna, ur tettrajum ara. Bien sûr, bien sûr. Ur tettrajum ara ad awen-id-fken l'agrément neɣ kac ḥaǧa, txedmeḍ ayen truḥ ad k-iɛin Rebbi u xlaṣ, c'est ça. Akka, kul asmi ad tt-id-nkrayi, donc parce que neḥwaǧ les photocopies, les cartes d'identité, lɣaci yettekkin yid-neɣ dagi, donc ça veut dire kul yiwen ad d-yefk dossier-ines, ensuite après ad ten-nawi ɣer la préfecture, ad ten-déclarer, c'est comme voilà, on a créé une association, isem-is akka, isem-is igi, donc le président, donc ad nefk akk lekwaɣeḍ-nneɣ ɣer la préfecture bac ad ẓren belli, c'est-à-dire nkrayi-tt-id, yeɛni dans les normes. Mačči lḥaǧa n bunat akka, ad txedmeḍ kan akka, donc c'est lḥaǧa yellan, ara yilin officiel, donc obligé ad tt-nsignali à la préfecture, oui. Oui, oui, oui. Donc voilà. Inchallah, ad ken-iweffeq Rebbi, d lɛali, c'est une bonne chose. Nekki ticki tuḥwaǧem en quoi que ce soit, aql-i dagini, pas de problème, ayen zemreɣ ad ken-ɛiwneɣ deg-s, ad ɛiwneɣ. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ Saɛid, après kan tamuɣli wala les joueurs-nni kan libérés. Akken i d-yenna Brahim, donc la direction ẓran acu xeddmen, nekk je suis pas expert lecɣal-agi, voilà, donc libérés, wid libérés, donc ẓran acu xeddmen, ẓran acu d-wwin. Inchallah kan ad d-yuɣal lxir lehna, ad leɛben bien, ad d-tuɣal l'équipe s wadda, voilà, d ayen i zemreɣ ad d-iniɣ. Uqbel ad k-ǧǧeɣ a Dda Muḥ Saɛid, ad k-d-sɛeddiɣ daɣen Tony, daɣen ad d-ihḍer yid-nteɣ. Ah bah, très bien, sɛeddi-t-id. Akka, ṣaḥit. Ah bah, ṣaḥa. Ala, ɛeslama-k. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Azul fell-ak. Azul, ɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? La, labas, Allah ihenni-k. Amek i tettilim akk dinna, ça va? Wallah, ça va. I kečč a Tony, ça va? La, lḥemdullah, aql-aɣ dagi, aql-aɣ d ixeddamen kan. Ah bah, très bien. Et ça va? Almuhim, aql-aɣ dagi, amek i ak-d-yenna akka Ibrahim Yunas. Donc ttaktivin dagi, waḍeḥ, nxeddem nekkni s sser deg lɛeqel. Oui. C'est vrai, lekwaɣeḍ deg la préfecture, bac ad tili officiel. Ma ur xdimen ara lḥaǧa officiel, c'est amek nexdem kullec ar waman, fehmeḍ? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc dagi, dinna mačči kif kif cukkeɣ. Dinna xeddmen akka lɛibad, les bénévoles, akk ya ttazalen. Mais dagi ilaq lḥaǧa officielle, ad sɛun, nesɛa akka déjà, nekkni ɣur-neɣ nesɛa l'association de village, tous les villages, ilaq officiellement, nesɛa trésorier, président, vice-président, akk ad ilin, après d activin, ḥwayeǧ yellan, attaquin sur le terrain, xedmen ayen ilaq. Absolument. Eh ben, inchallah, inchallah, ça va réussir. Inchallah, de toute façon, JSK, ulac akk sɛan nnif JSK, à mon avis, Leqbayel akk, vraiment, d idammen-nneɣ, lhawa-nneɣ, d waswagi nettrespiṛi, fehmeḍ? Absolument. Donc wass i d-nlul, aql-aɣ d imɣaren, wass i JSK, JSK qrayna. Bien sûr. Et parce que c'est des valeurs, ça rappelle, c'est la nostalgie, aṭas n leḥwayeǧ i yellan i icudden ar la JSK. Neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, JSK. JSK yessemlalayen akk taqbaylit. Oui. Akk anda yebɣu tiliḍ, anda yebɣu tettɛiciḍ, ma d aḍer JSK, tuɣal temlilit akk, tuɣal akk ar yiwen uxxam. Absolument. Même les chanteurs akk i ɣennan fell-as, ɣennan ɣef la JSK. Bien sûr, les chanteurs, même les artistes-agi di fhem fell-ak, ulac ur d-yehder ara, ulac ur d-yettadren ara. Absolument. Impossible. Oui, oui. Yeah. Donc, inchallah, ilaq, amek i qqaren, ilaq ad aktivin, neɣ ad xedmen, sferḥen-aɣ, parce que ma s-tabaɛ JSK, c'est quelque chose quand même, nekkni d ayen nesɛa, de toute façon, Leqbayel, fehmeḍ? Oui, oui. Ur sawal kra les équipes nniḍen i supporter Leqbayel, JSK kan nesɛa. Donc ilaq ad xedmen cwiya, amek i qqaren, akken nettazzal akka fell-asen, wa, fehmeḍ? Oui, oui, absolument. Ad aɣ-tesferḥen. Absolument. Fehmeḍ? La JSK tesdukul am tmeɣriwin. La JSK am tmeɣra. Neɣ xaṭi, qeɛɛed. Wallah, akken yebɣu tnuɣ-d yiwen uqbayli, akken yebɣu tnuɣ-d uqbayli, ad tnaɣem akk wayen nniḍen, ad d-yaweḍ match JSK, ad tenzam, ad tuɣal sbeḥna cwi gwarumen, ma marqué kan but, wala ad tiniḥ, ad temgerm irebbi ad inḍer, fehmeḍ? Absolument. C'est quelque chose. Donc, ma tuẓeḍ f annect-agi, mačči xsara. Quelque chose de bien. D lɛali. Ak-ǧǧeɣ Dda Muḥ, ak-ǧǧeɣ Dda Brahim. Ah bah, très bien. Au plaisir. Merci. Allez, Aya, bslama. Merci. Bslama, a Tony. Bon, Bon, a Dda Muḥend, atan ad k-nzɛed gma-tneɣ Ǧaɛfar, yebɣa ad k-d-ipasi coucou. Ah ben, lɛeslama-s, lɛeslama-s. Axir a Mimo, comment vas-tu? Lɛeslama a Ǧaɛfar, amek i tettiliḍ a Ǧaɛfar? Voilà. Souvent fell-ak. Nekkini, je n'appelle pas souvent, mais je de temps en temps sur un Viber, des petits messages. Non, je les vois, je les vois. Ça, merci, c'est gentil. Voilà. C'est gentil. Avec plaisir. Bon, j'ai rien à dire. Oui, eh ben, tant mieux. J'ai rien à rajouter. Voilà. Maɛlic, maɛlic, eh ben, tanemmirt. Ya ɛemmi Muḥ, lehna, à ce soir, ncallah. Ncallah, tameddit-agi deg yiḍ-agi ɣef 9 ad d-nuɣal, ncallah, ad d-nawi plus de, comme d'habitude, comme d'habitude, toujours. Voilà. Toujours à fidèle, toujours. Eh ben, très bien, merci beaucoup. Aya. Allez, au revoir, ɛemmi Muḥ. Aya, au plaisir. Bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Akka, bqa ɛla xir. Imala akka, Dda Muḥ, imala akka, Dda Muḥend, ad k-neǧǧ, ad k-nini bqa ɛla xir, tameddit, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik a Brahim. Tanemmirt akk i imeddukal-ik dinna. Ncallah ya Rebbi, u nettsellim akk ɣef leḥbab-nneɣ, u wala d-nini ad nesɛeddi message a Dda Muḥend, lḥedd i d-iteddun, ncallah, win yebɣan ad d-yasen, merḥba yis, puisque xaṭer nekni nefra-tt-id i wass lḥedd i wakken ad nexdem lecɣal. Ɣef 2, ɣef 2, 2 11 akken i gati, u nefsa pour le 6 neɣ le 13, ad t-nfini ma yekteb Rebbi, ncallah, ya Rebbi. Ncallah, ncallah ad txedmem l'association akini, ad teffeɣ d lɛali-tt, ad tili d tamezwarut ara d-isekren tiyiḍ, ara d-isekren tiyiḍ, umbeɛd ad tuɣal c'est une fédération, pourquoi pas. Ncallah ya Rebbi, ncallah ya Rebbi, nekni nettmenni ad tt-id-nexdem, u s Rebbi ncallah ad tt-id-nexdem. U ad nexna ad d-nini a Dda Muḥend, win iḥemmlen JSK, win i d-iḥemmlen JSK, ad iruḥ ɣer l'association, aql-aneɣ d arraw n JSK akken ma nella. Mačči lhedra kan s yimi nḥemmel JSK, nḥemmel JSK, umbeɛd ṣṣeḥ ulac. Ilaq ad nbeddet. Ma nḥemmel JSK, ilaq ad nmut. Ibrahim, ad nɛiwed, ad nɛiwed dans le détail, kan akka bac ad xedmeɣ un message weḥd-s, mbeɛd ad t-id, je vais extraire la vidéo-yagi ad kkseɣ, d ayennat. Donc, tiɣri-nwen dinna, bac ad txedmem l'assemblée générale de la création de l'association Les Amis de la JSK, dinna di Lpari, ad d-tili, i weqt ara d-tili, le 30 waqila, c'est ça? Oui. Le 30 anda ara d-tili, le 30 août, anda ara d-tili, ɣef acḥal? La, ɣef 2. 2, 2:30. 2:30, di lqahwa-agi, café restaurant, iwumi qqaren, di lqahwa-agi, Les Deux Frères. Les Deux Frères, Rachid et Tony. Voilà. Nekkni, Saint-Denis, Saint-Denis, c'est ça. Di Saint-Denis, toujours, toujours, Libération Saint-Denis, toujours. Eh ben, très bien. Nekkni, bon, nenna-d, ass lḥedd, ncallah, ma yekki, ad nemlal, nettemlil, ncallah, ya Rebbi, nettmenni, ncallah, ya Rebbi, ad d-asen wiḍnin, ad nemlil, 15, 12, 20, sma ass lḥedd, ad nemsefham, ad nmudd rendez-vous nniḍen, par exemple, i le 6, neɣ le 13, i wakken ad nebnu l'association, le 6 neɣ le 13, ilaq ad tt-nebnu, ad tt-nebnu, d ayen, ad nexdem akk nécessaire-nnes. Absolument. Txedmem les démarches administratives u kullec. Voilà. Voilà, nemsefham, nemsefham ɣef kullec, lfati. Ma yekteb Rebbi, ncallah, le 6 neɣ le 13, ad confirmer l'association-agi, ad nelḥu mbeɛd ɣef lekwaɣeḍ, ad nelḥu ɣef kullec, u Rebbi ad d-yefk lehna, ncallah. U ttmenniɣ aytmaten-nneɣ ad d-kecmen, win iḥemmlen JSK, win iḥemmlen JSK ad d-yekcem. Ncallah, ncallah. Ba, tanemmirt-ik a Brahim. Merci beaucoup. Akka, akka, Dda Muḥend, ad neǧǧ wiḍen ad d-siwlen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ar tufat-nwen, ncallah. Tanemmirt, ar tufat. Ṣaḥit. Aya, slama. Tanemmirt a Brahim, merci beaucoup. Ih, akkagi, akka sslam-d Brahim akk d yimdukal-is dihina di Saint-Denis, ttagin bac ad d-ssufɣen, ad ssalin yiwet n tidukli, neɣ tidukla, iwumi ara semmin, ad s-fken isem, ɛla kulli ḥal, imdukal n la JSK, anda ad ttemlilen, ayen zemren ad ɛiwnen, ad ɛiwnen la JSK ma teḥwaǧ-iten, ma ulac, c'est des supporters, wway gar-asen bɣan ad xedmen association, ad heddren ɣef la JSK, ad ten-id-ssemlil, ad ttwalin les matchs n la JSK ensemble, Voilà, c'est la convivialité, d tagmat, et cetera. D wakini d l'objectif n l'association-agi. Donc, asawaḍ ɣur-wen ma yella wi bɣan ad d-yessiwel nniḍen, aql-aɣ srid dakini seg Tizi Wezzu, mazal nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef ayen-agi, l'annonce-agi n la libération Belaïli, Saɛdu, Iratni, Zeɣdan, Ɛeddadi, Banuḥ akked Bencrifa. Donc, llan wid i d-yewwin awal di le Top Chat, ɛla kulli ḥal. Kam ad nkemmel kra. Ulaɛmara Ɣaniya tenna-d, c'est pas des joueurs de grande valeur. Umuri Umuri, décimer toute la défense me semble pari trop risqué. Bien sûr, je peux me tromper. Amar Gzaz, on doit laisser la direction travailler. Et puis, l'avenir de la JSK, c'est les jeunes, la formation, c'est l'action prioritaire. Fini les salaires faramineux pour les joueurs qui n'ont rien apporté. Ulaɛmara Ɣaniya tuɣal tekteb-d daɣen, Saïd Abdeslam a bien remplacé Saɛdu après sa blessure. Maria Kabi tenna-d azul a Dda Muḥ Saɛid, azul fell-awen merra, azul kemmini. Muḥend Saɛid Oudia, yenna-d il faut laisser la JSK et la direction faire son travail. Yenna-d avec Mellal, c'est fini les sandwichs pour les opportunistes. Aïe, aïe, aïe. Xas yeɛni les sandwichs akka s ufermaj, maɛlic, c'est pas cher. Amar Sdiq, il faut ramener les grands joueurs. Ulaɛmara Ɣaniya tenna-d, où sont les grands joueurs? I s-terra. Rabaḥ Rabaḥ yenna-d, l'année dernière, certains étaient contre ces joueurs libérés, maintenant, ils les défendent. Ah, voilà. Akken txedmeḍ, yenna-yas, refd-it yujjaq, sers-it yujjaq. Ḥemmleɣ-t le proverbe-agi. Refd-it yujjaq, sers-it yujjaq. Akken txedmeḍ, terwi fell-ak. Lyas yenna-d, Saɛdu et Haddadi, il fallait bien pas les libérer. Saɛdu pour son expérience et Haddadi, il était meilleur joueur de l'équipe. D ṣṣeḥ, nekk zemreɣ kan ad d-iniɣ takini ɣef Haddadi. Haddadi, vraiment, il a toujours bien travaillé, hein. Tura, est-ce qu'il y a une différence, les salaires, neɣ ayen? Mais question joueur, amek i t-nwali, amek i ixeddem, ixeddem lxedma, c'est un vrai professionnel, ixeddem lxedma-s, yettazzal, il est, ma nezmer ad d-nini akka, il est honnête, il est loyal i lxedma-ines. Haddadi, nekkini personnellement, walaɣ-t de visu, c'est quelqu'un qui travaille sur le terrain, ixeddem. Mais tura, ma yella d lxilaf, ma diɣen balak yesɛa des offres intéressantes anda nniḍen, ur tesɛiḍ d acu ara d-tiniḍ nniḍen. Nekkini c'est choix, yezmer lḥal, c'est un choix, iruḥ-d ɣur-s. Saɛdu yeḍra-yas le problème, la blessure-nni, imi yeblisi, blessure teḍra deg imir, pratiquement yerbeḥ, yeḥbes le championnat. Deg imir yeḍra-d, yekcem lmacakil, mais ula d netta, il paraît, ula d netta, il paraît, d'après certaines presses, et il paraît que ṭelben-t-id anda nniḍen, yella wanda yesɛa des contacts bac ad iruḥ ɣer wanda nniḍen. Balak d ayakini, yernu diɣen icba-d Rebbi, ula d la direction, imi ara tsell akken certaines presses, llan kra n les joueurs ttcommuniquin avec kra n les journaux, les journaux-nni ḥemmlen ad ssalin les enchères. Balak ayakini ur yeɛǧib ara lḥal la direction n la JSK, d ayen i s-yewwin, ur s-yeɛǧib ara lḥal, yezmer lḥal tréagit par rapport à ça, xaṭer ma tettwaliḍ ismawen n les joueurs n la JSK, atan contacté dihin, il a reçu des offres dihin, il a reçu des offres dihin, u nutni, ils n'ont pas démenti. Parce que ma yella ur yexdim ara les contacts de la presse-nni, Normalement, ad t-id-démenti, sinon, je vous ai rien dit, ur wen-id-nniɣ ara leḥwayeǧ-agi bac ad tent-id-tesseddum d winnat. Est-ce que c'est les managers-nsen? D winna i d tikini akkit, tezmer ad ilint leḥwayeǧ i yellan derrière ayen ataki, l'annonce-agi i d-texdem la JSK, la libération de Belaïli, Saɛdu, Iratni, Zeɣdan, Ɛeddadi, Banuḥi, Ben Crifa. C'est quand même acḥal akken, sebɛa yismawen i d-yeffɣen, ɛla kulli ḥal, tewwi-ten-id officiellement, ffɣen-d d winat, wwin-id ineɣmasen, ladɣa ṛṛadyu n Tizi Uzzu tewwi-d officiellement belli il y aura les libérations-agi. Voilà, yecba-d Ṛebbi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, tzemrem, ma tebɣam, ad d-tessiwlem, ad nerju, ad nernu ciṭuḥ, ad nernu ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tikim, aql-aɣ srid di Tizi Uzzu. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Ad furṣeɣ kan tagnit kini bac ad nawi yiwen lexbar yesseḥzanen, wa nɛezzi tawacult n Idris, imi yewweḍ leɛfu Rebbi n baba-s n Sami Idris, Sami Idris, le président du CSA 1 JSK, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is merra. Donc, ula d la JSK tessufeɣ-d awal uɛezzi di la page Facebook-ines i netta, donc i Sami Idris, akked d gma-s, neɣ i s-yettilin, donc d Karim Idris, l'entraîneur di la JSK au sein du club. Donc, tɛezza-t, voilà, tanḍelt normalement ad tili tella-d ass-akini i taddart n At Buyeḥya, di tɣiwant n At Dwala, Bni Dwala. Ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is merra, nusa-d Rebbi, ad nwala Rebbi, voilà. Donc, nos condoléances à la famille Idriss, Sami Idriss, le président du CSA 1 JSK. Nettkemmil ad nernu, ad neqqim ciṭuḥ yid-wen akka 7 dqayeq, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini, ma yella wi bɣan ad d-yawi awal ɣef les libérations akini i d-décidé d'annoncer la JSK. Bon, bien sûr, mazal lmerkaṭu iḍul, yezmer lḥal ad tbeddel di ṛṛay, sya ar d ifak le mercato, ama d Tubeṛ waqila. Donc, tis snat, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ad d-tili yiwet n temlilit gar la fédération, la FAF, akked le ministère de la Jeunesse et des Sports, anda, mebla ccek, imahat ad d-ibin amek ara d-yili le déconfinement ar zdat, amek ara d-heggin, u la JSK di tama-s, nettat tdisidi-d ad tuɣal ɣer les entraînements, xas ulamma par petits groupes, en respectant le protocole sanitaire i d-yeffɣen, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Mass Ǧaǧwa, neɣ Docteur Ǧaǧwa, netta d amejjay, donc yessen, yeẓra d acu i d-yeqqar, yeẓra d acu i ixeddem. Voilà, donc, tella-d la conférence de presse ass-akini deg uxxam unṣib n la JSK, xas ur d-neḥḍir ara, ur d-nawi kra les déclarations i d-yeffɣen, ad tent-id-nawi, ad sent-id-teslem balak tameddit-akini, deg yiḍ-akini. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad d-awiɣ akkagi tura, ur iniɣ timlilit ɣef 9 n yiḍ, akken nulef, ad nuɣal akka ciṭuḥ diɣenni balak en direct spécial, anda ad d-nawi les annonces-agi, ad tent-id-nesdukel, u diɣenni ad nwali, nettabaɛ en direct, donc, anwa i d-yessawalen dinna? Ah, ikupi, ikupi, Kamal, ikupi. Donc, ad nuɣal, ad d-nawi, ẓriɣ yessawel-d, ur sliɣ ara, ur k-in-sliɣ ara a Kamal, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ ad d-tɛiwdeḍ, ur k-in-sliɣ ara, parce que ɣelqeɣ la source sonore dakini, donc ur k-in-sliɣ ara imi d-tessawleḍ. Ami tfuk, amek i s-qqaren, ami tfuk l'appel-inek, i k-in-sliɣ, i walaɣ ar dihina belli ifuk. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ, ad wen-iniɣ, ad d-nuɣal imahat sya ar tameddit, sya ar 9, yezmer lḥal ad d-nuɣal avec un autre direct. Qqimet-d connectés ar Kabylie News Télévision, anda yezmer lḥal ad d-nuɣal ma yella kra n ujdid nniḍen ad t-id-nawi. Voilà, tanemmirt-nwen, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ tameddit ihi, akken nulef ar tufat.